Halo teman-teman, hari ini aku mau buka motor Lorenzo. Nih, lihat nih, bagus kan? Mari kita buka. Lihat tuh. Tuh detail banget tuh, nomornya 99. Ini bisa dicopot standarnya. Kalau dipegang joknya ini kasar banget. Pas di sininya bannya agak kasar. Ini cuman karet. Udah dulu ya. Bye bye. Jangan lupa like, subscribe, dan komen.